Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yiˍ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ 18 taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ le, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ meuˆ chiˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ gaˬ la ve law k'o, 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ le 60 70% tehꞈ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ le mvuhˇ cha tcuhˉ lehˬ aˉ law k'o lehˬ, suhˉ peuˬ 6 nyi suhˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi 17 nyi 10 ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 30% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก สุโขทัย leh le จังหวัดพิษณุโลก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ i aꞈ law le 20% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40% ceˇ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. A nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ กรุงเทพ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ le le, awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve feu taˆ laˇ mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, hk'e k'o le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve 19 nyi taˍ leh 22 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ taˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ te leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ